Before we start the Dhamma talk today, let us request the Sarana and Panchasila together. Okasa ahang bhante sangsara vatta dukkhato mojanadhaya ti saranena saha Pancasilang dhammang yajami anugahang katwa silang detha me bhante dutiyampi okasa ahang bhante samsara vatta dukkhato mojanadhaya ti saranena saha pancasilang dhammang yajami anugahang katwa silang detha me bhante tatiyampi okasa ahang bhante samsara vatta dukkhato mojanadhaya ti saranena saha pancasilang dhammang yajami anugahang katwa silang detha me bhante Yamahang vadami dang vadita ama bhante Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa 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 Buddhang saranam gacchami Dhammam saranam gacchami Sanghang saranam gacchami Dutiyampi Buddham saranam gacchami Dutiyampi Dhammam saranam gacchami Dutiyampi Sangham saranam gacchami Tatiyampi Buddham saranam gacchami Tatiyampi Dhammam saranam gacchami Tatiyampi Sangham saranam gacchami Sarana kamanang paripurnang ama bhante panati pata veramani sikkhapadam samadhiyami adinadana veramani sikkhapadam samadhiyami kamesu miccacara veramani sikkhapadam samadhiyami musawada veramani sikkhapadam samadhiyami surameraya
มัจจาปมาดทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อัปปมาทินะสัมปาทิชาอามะพันเตสาธุสาธุสาธุ Today on January 23, 2022, I am going to continue the subject of last month's Dhamma talk on effort, Viriya, mindfulness, Sati, and concentration, samadhi, based on the writings of the Venerable Mahasi Sayadaw. วันนี้วันที่ 23 มกราคม 2022 พระอาจารย์จะแสดงพระธรรมเทศนาเกี่ยวกับวิริยะ สติ และสมาธิ อันเป็นคำสอนจากคำสอนของพระอาจารย์มหาศรีเซียดอต่อจากคราวที่แล้ว I also would like to share 3 more things that are especially noteworthy from Mahasi Sayadaw that I think will be beneficial to your practice. ในโอกาสนี้พระอาจารย์อยากจะแบ่งปันคำสอนของพระอาจารย์มหาศรีเซยดอที่น่าสนใจ3 อันที่พระอาจารย์คิดว่าจะเป็นประโยชน์ต่อการปฏิบัติธรรมของโยคี Viriya Sambojjhanga arises in people who have yonisomanasicara, wise reflection. Some people do not even have yonisomanasicara. They do not even have the intention to begin meditation practice. They do not even have the intention to go and listen to Dhamma talks, let alone starting to practice meditation. How can Viriya arise? It cannot. คำสอนที่1วิริยะสัมโพชฌงค์จะปรากฏในบุคคลผู้มีโยนิโสมนสิการผู้ที่ไม่มีโยนิโสมนสิการจะไม่มีแม้แต่ความคิดที่จะเริ่มปฏิบัติธรรมไม่มีแม้แต่ความคิดที่จะฟังธรรมเมื่อไม่แม้แต่ฟังธรรมจึงไม่ต้องพูดถึงการที่จะปฏิบัติธรรมเลยเมื่อเป็นอย่างนี้แล้ววิริยะจะเกิดขึ้นได้อย่างไรคำตอบก็คือวิริยะย่อมไม่สามารถเกิดขึ้นได้ Number 2, reflect on the dangers of the lower realms. Reflect on the benefits of practice. Respect the path. Repay one's alms food. Reflect on the nobleness of one's Dhamma heritage. Reflect on the greatness of the Buddha. Reflect on the nobleness of the Sajjan lineage. Reflect on the nobleness of one's fellow practitioners. Avoid lazy people. Associate with energetic people. Incline one's mind towards making effort. The commentary has explained these 11 causes for developing Viriya. คำสอนที่
อัตถกถาจารย์กล่าวถึงธรรม11ประการที่เป็นเหตุให้วิริยะเกิดได้แก่ การพิจารณาถึงภัยของอบายภูมิ การพิจารณาถึงประโยชน์ของการปฏิบัติ การพิจารณาถึงหนทางดำเนิน การเคารพในข้าวสุกทำให้ทายกผู้บริจาคเป็นผู้ได้ผลมาก การพิจารณาถึงความประเสริฐที่ได้เป็นทายาทผู้รับมรดกธรรม การพิจารณาถึงความประเสริฐของพระบรมศาสดา การพิจารณาถึงความประเสริฐแห่งเชื้อสายสากยะ การพิจารณาถึงความประเสริฐของเพื่อนผู้ปฏิบัติธรรม การหลีกเว้นคนเกียจคร้าน การคบหากับผู้มีความเพียร และการน้อมจิตไปในวิริยะ Number 3, we must die one day. We also do not know when we will die. Even though one is young, there is no guarantee. Although one is old, one may not die yet. Also, when one is healthy, one can die suddenly. Therefore, no one knows when they will die. Where will one go after death? This is the most important. This is the most difficult to know. It is important to practice so that one can say that one is going to the Deva or human realm to a good existence. คำสอนที่ 3 วันหนึ่งเราย่อมต้องตาย แต่เราก็ไม่รู้ว่าเราจะตายเมื่อไหร่ แม้อายุยังน้อยก็รับประกันไม่ได้ว่าจะไม่ตาย แม้จะแก่ก็อาจจะยังไม่ตาย แม้จะมีสุขภาพแข็งแรง แต่ก็อาจจะตายอย่างกระทันหัน ไม่มีใครรู้ว่าเมื่อไหร่ตนนั้นจะตาย และเมื่อตายไปแล้วจะไปสู่ภพภูมิไหน คำถามนี้เป็นคำถามที่สำคัญที่สุดและยากที่จะรู้ได้ จึงจำเป็นที่เราจะต้องปฏิบัติธรรม เพื่อจะกล่าวได้ว่าเรานั้นจะไปสู่สุคติภูมิ โลกสวรรค์หรือโลกมนุษย์ What is the cause for 3 stages of effort to arise? The cause for these 3 stages of effort to arise is yoniso manasikara, wise reflection. The people who are practicing meditation now have this quality. They want to practice because of wise reflection and listening to the Dhamma. After listening to the Dhamma, they will practice. Some people have not started yet. The person who has not yet started should start to practice meditation. อะไรเป็นเหตุให้วิริยะทั้ง 3 ระยะเกิดขึ้น เหตุเกิดของวิริยะทั้ง 3 ระยะได้แก่โยนิโสมนสิการ ผู้ที่กำลังปฏิบัติธรรมอยู่ เป็นผู้มีโยนิโสมนสิการ พวกเขาฟังธรรมด้วยโยนิโสมนสิการ เพราะต้องการที่จะปฏิบัติธรรม เมื่อฟังธรรมแล้วก็ปฏิบัติธรรม แต่บางคนก็ยังไม่ได้เริ่มปฏิบัติธรรมเลย คนที่ยังไม่ได้เริ่มปฏิบัติก็ควรจะเริ่มปฏิบัติได้แล้ว Also, the person who is practicing should have the reflection to make effort so that he is free from laziness and other mental defilements, so that
the noting becomes good. This is Yoniso Manasikara. Nikamata. Also, people whose noting is good already have good practice. However, they have not yet reached the desired goal. They should have the reflection to practice so as to attain it. This is Yoniso Manasikara. ส่วนผู้ที่เริ่มปฏิบัติธรรมแล้ว ก็ควรที่จะปฏิบัติธรรมจนกระทั่งข้ามพ้นจากความเกียจคร้านและกิเลสและการกำหนดรู้เป็นไปด้วยดี อย่างนี้คือโยนิโสมนสิการคำว่านิคขมทะหมายถึงในบริบทนี้ คือการกำหนดรู้และการปฏิบัติเป็นไปด้วยดีแล้ว แต่การปฏิบัติก็ยังไม่บรรลุถึงจุดหมายที่ต้องการ ผู้ปฏิบัติจึงยังคงต้องภาคเพียรปฏิบัติต่อไปจนกว่าจะบรรลุถึงจุดหมายที่ต้องการ นี่คือโยนิโสมนสิการ What is the result of having Yoniso Manasikara? One female devotee from Germany was extremely energetic. She wanted to practice so as to reach the goal at once. She said her knowledge was low and so she could not reach her goal, but her practice was good. It is quite good. Yesterday, their leader Mya Aung Udin brought her here. Mahasi Sayadaw had to tell her that her knowledge was not low, it was also not deficient. Her practice was quite good. She wanted to practice and reach her goal at once. The intention that I will practice until completion is Yoniso Manasikara. Because of having this wise reflection, one will practice meditation. ผลของการมีโยนิโสมนสิการเป็นอย่างไร ลูกศิษย์คนหนึ่งจากประเทศเยอรมันเป็นผู้มีความเพียรอย่างมาก เธอปรารถนาที่จะปฏิบัติธรรมจนกว่าจะบรรลุถึงจุดหมาย เธอกล่าวว่าปัญญาของเธอนั้นต่ำต้อย และคงไม่สามารถบรรลุถึงจุดหมาย แต่ในความเป็นจริงแล้ว การปฏิบัติธรรมของเธอนั้นดีเลยทีเดียว เมื่อวานหัวหน้ากลุ่มคือมายันอองอูตินพาเธอมาที่นี่ พระอาจารย์มหาศรีเซดอได้บอกกับเธอว่า ปัญญาของเธอนั้นไม่ได้น้อย ไม่ได้บกพร่องแต่อย่างใด การปฏิบัติของเธอนั้นดีเลยทีเดียว โยคีหญิงผู้นี้ต้องการจะปฏิบัติธรรมและบรรลุถึงจุดหมายให้ได้โดยเร็ว ความตั้งใจที่จะปฏิบัติธรรมจนกว่าจะสำเร็จผลเช่นนี้เป็นโยนิโสมนสิการ เพราะมีโยนิโสมนสิการบุคคลจึงปฏิบัติธรรม If people who have Yoniso Manasikara have not yet practiced meditation, they come to make effort to practice. There are also some people who do not have much free time and came to practice for 3 or 4 days. They take their chance and come to practice. They come to make effort to begin the practice.
ส่วนผู้ที่ยังไม่ได้ปฏิบัติแต่มีโยนิโสมนสิการก็จะมาปฏิบัติธรรมและมีความพยายามในการปฏิบัติบางคนแม้จะมีเวลาว่างไม่มากนักแต่ก็พยายามที่จะเริ่มต้นปฏิบัติพยายามหาโอกาสมาปฏิบัติธรรมสัก 3-4 วัน If they have practiced already, then they make effort to reach a good stage in their new day. Even if they have reached a good stage in their new day, they make effort to reach the final goal. If they practice until they can listen to Nyanzen, the discourse on the stages of insight knowledge, then their practice is quite good. After this, they still need to practice further. Some people also make effort so as to progress further, so as to complete the practice. This yoniso manasikara is important. ส่วนคนที่ปฏิบัติธรรมอยู่แล้วก็ภาคเพียรเพื่อบรรลุให้ถึงจุดที่การกำหนดรู้เป็นไปด้วยดีและหากบรรลุถึงจุดที่การกำหนดรู้เป็นไปด้วยดีแล้วเขาก็ภาคเพียรต่อไปเพื่อให้บรรลุถึงเป้าหมายผู้ปฏิบัติที่ปฏิบัติจนได้รับโอกาสฟังพระธรรมเทศนาลำดับญาณแสดงว่าการปฏิบัติของเขานั้นค่อนข้างดีแต่อย่างไรก็ดีก็ยังจำเป็นที่เขาผู้นั้นจะต้องปฏิบัติธรรมต่อไปผู้ปฏิบัติบางคนก็ภาคเพียรปฏิบัติจนก้าวหน้ายิ่งขึ้นไปจนกระทั่งบรรลุผลสำเร็จดังนั้นโยนิโสมนสิการจึงเป็นสิ่งสำคัญ What is the cause for the arising of Viriya Sambojjhanga? Viriya Sambojjhanga arises in people who have yoniso manasikara wise reflection. Some people do not even have this yoniso manasikara. They do not even have the intention to begin meditation practice. They do not even have the intention to go and listen to Dhamma talks, let alone starting to practice meditation. How can Viriya arise? It cannot. อะไรคือเหตุเกิดของวิริยะสัมโพชฌงค์วิริยะสัมโพชฌงค์จะปรากฏในบุคคลผู้มีโยนิโสมนสิการผู้ที่ไม่มีโยนิโสมนสิการจะไม่มีแม้แต่ความคิดที่จะเริ่มปฏิบัติธรรมไม่มีแม้แต่ความคิดที่จะฟังธรรมเมื่อไม่แม้แต่ฟังธรรมจึงไม่ต้องพูดถึงการที่จะปฏิบัติธรรมเลยเมื่อเป็นอย่างนี้แล้ววิริยะจะเกิดขึ้นได้ยังไงคำตอบก็คือวิริยะย่อมไม่สามารถเกิดขึ้นได้ Therefore, yoniso manasikara is a cause for the arising of Viriya Sambojjhanga. The Buddha only taught one cause in brief. ดังนั้นโยนิโสมนสิการจึงเป็นเหตุเกิดของวิริยะสัมโพชฌงค์เมื่อพระพุทธเจ้าตรัสสอนโดยย่อพระองค์ได้แสดงเหตุเกิดไว้เพียงประการเดียว What are the 11 causes for developing Viriya Sambojjhanga? The commentator lists 11 causes for the arising of Viriya Sambojjhanga. Mahasi Sayadaw has written a verse
on these 11 causes. After reciting, Mazi Sayadaw will explain them. ธรรม11ประการที่เป็นเหตุให้วิริยะเกิดมีอะไรบ้างอรรถกถาจารย์ได้แสดงธรรม11ประการที่เป็นเหตุให้วิริยะเกิดหลังจากพระอาจารย์มหาศรีเซดอกล่าวถึงธรรมทั้ง11ประการแล้วพระอาจารย์จะอธิบายในรายละเอียดต่อไป Reflect on the dangers of the lower realms. Reflect on the benefits of practice. Respect the path. Repay one's alms food. Reflect on the nobleness of one's Dhamma heritage. Reflect on the greatness of the Buddha. Reflect on the nobleness of the Sajjan lineage. Reflect on the nobleness of one's fellow practitioners. Avoid lazy people. Associate with energetic people. Incline one's mind towards making effort. The commentary has explained these 11 causes for developing Viriya. อรรถกถาจารย์กล่าวถึงธรรม11ประการที่เป็นเหตุให้วิริยะเกิดได้แก่ การพิจารณาถึงภัยของอบายภูมิ การพิจารณาถึงประโยชน์ของการปฏิบัติ การพิจารณาถึงหนทางดำเนิน การเคารพในข้าวสุกทำให้ทายกผู้บริจาคเป็นผู้ได้ผลมาก การพิจารณาถึงความประเสริฐที่ได้เป็นทายาทผู้รับมรดกธรรม การพิจารณาถึงความประเสริฐของพระบรมศาสดา การพิจารณาถึงความประเสริฐแห่งเชื้อสายสากยะ การพิจารณาถึงความประเสริฐของเพื่อนผู้ปฏิบัติธรรม การหลีกเว้นคนเกียจคร้านการคบหากับผู้มีความเพียรและการน้อมจิตไปในวิริยะ This is very good for people who are practicing meditation. Mazi Sayadaw, we have to explain it more. It is Dhamma that motivates. It is extremely good Dhamma. ธรรม11ประการที่เป็นเหตุให้เกิดวิริยะนี้มีประโยชน์มากกับผู้ที่กำลังปฏิบัติธรรมเป็นธรรมที่ให้แรงบันดาลใจเป็นธรรมที่มีประโยชน์มาก One cause for the arising of Viriya Sambojjhanga is to reflect on the dangers of the lower realms, Abhaya, Bhaya, Pajjavakanata. Reflecting on the dangers of the lower realms is one cause. Anisansa Dasavita, seeing the benefits of practice, is one cause. Gamana Viti Pajjavakanata, reflection on the path that one is taking. This means to reflect on the path that one is walking on, that one is practicing. These are 3 points. Now Mazi Sayadaw will explain the following points one by one. Reflect on the dangers of the lower realms. Reflect on the benefits of the practice. Respect on the path. สำหรับวิริยะสัมโพชฌงค์
เหตุเกิดอย่างหนึ่งของวิริยะสัมโพชฌงค์ได้แก่ อบายพยปัจจเวคขณะหรือการพิจารณาถึงภัยของอบายภูมิเหตุเกิดอีกอย่างหนึ่งได้แก่ อานิสังสาทัสสาวิตาหรือการเห็นประโยชน์ของการปฏิบัติเหตุเกิดอีกอย่างหนึ่งได้แก่คมณวีธิปัจจเวคขณะหรือการพิจารณาถึงปฏิปทาหมายถึงการพิจารณาถึงหนทางที่ตนนั้นกำลังดำเนินที่ตนนั้นกำลังปฏิบัติธรรมทั้งสามประการนี้เป็นเหตุทำให้วิริยะเกิดจากนี้ไปพระอาจารย์มหาศรีเสยดอจะอธิบายธรรมทั้งสามคือการพิจารณาถึงภัยของอบายภูมิการพิจารณาถึงประโยชน์ของการปฏิบัติและการพิจารณาถึงหนทางดำเนินไปทีละข้อ When practicing meditation, how does one adjust one's viriya by reflecting on the dangers of the lower realms? One must reflect on the dangers of the lower realms. If effort declines, if there is no desire to practice meditation, then reflect on the dangers of the lower realms. Also, while practicing, when people who are meditating lose their energy, they should reflect on the dangers of the lower realms. ขณะที่กำลังปฏิบัติธรรมการพิจารณาถึงภัยของอบายภูมิจะช่วยปรับวิริยะได้อย่างไรเมื่อความเพียรถดถอยไม่อยากจะปฏิบัติธรรมพึงพิจารณาถึงภัยของอบายภูมิขณะที่กำลังปฏิบัติหากวิริยะอ่อนกำลังลงก็พึงพิจารณาถึงภัยของอบายภูมิเช่นเดียวกัน When effort does not slacken, however, it is not necessary to reflect on this. People who have strong effort from the beginning should not reflect on the dangers of the lower realms. If they do so, effort will become too excessive and the mind will scatter. People who need to lessen their effort also must be told to reduce it. หากความเพียรไม่ได้อ่อนกำลังลงก็ไม่ต้องพิจารณาถึงภัยของอบายภูมิผู้ปฏิบัติที่วิริยะมีมากอยู่แล้วไม่ต้องพิจารณาถึงภัยของอบายภูมิเพราะการทำเช่นนั้นจะทำให้มีวิริยะมากจนเกินไปจิตจะกระจัดกระจายผู้ที่ควรต้องลดวิริยะลงก็จำเป็นต้องได้รับคำแนะนำให้หย่อนวิริยะลง When effort declines, there is no intention to practice meditation. If one does not want to practice and is lazy, then reflect on the dangers of the lower realms. Only when people encounter danger, when they see danger, are they frightened? If there is no danger, they are not afraid. If they do not pay attention, however, they think that there is nothing to be afraid of, but there are things to be afraid of. No one knows when they will die. เมื่อวิริยะถดถอย
จะขาดความตั้งใจในการปฏิบัติเวลาไม่อยากปฏิบัติและรู้สึกขี้เกียจให้พิจารณาถึงภัยของอบายภูมิคนเราเวลาที่เห็นภัยเห็นว่ามีอันตรายก็กลัวกันใช่ไหมเวลาที่ไม่เห็นภัยคนก็ไม่กลัวกันเลยไม่ตั้งใจปฏิบัติเพราะคิดว่าไม่มีอะไรต้องกลัวแต่สิ่งที่บุคคลพึงต้องกลัวนั่นคือไม่มีใครรู้ว่าตนนั้นจะตายเมื่อไหร่ When did the Buddha teach the Dhamma? This teaching is included in the 4 questions the Buddha posed to the weaving girl. The young weaver had been practicing contemplation on death, Marananusati, for about 3 years since she took the advice of the Buddha, because she wanted to bring the spindles to her father. She came in a hurry. She passed by the people listening to Dhamma talk. The Buddha, however, intentionally went to teach the Dhamma for her sake. He went to the city of Alawi from Savatthi. Now, Alawi is called Alakaba. He had to go there. It was quite far. Before the young weaver arrived, the Buddha did not teach the Dhamma yet. The Buddha taught the Dhamma only when there was a person who was ripe for enlightenment among the audience, or at least when there was a person who would take refuge in the triple gem and keep the moral precepts. พระพุทธองค์ตรัสสอนธรรมในโอกาสใดคำถามว่าทราบหรือไม่ว่าจะตายเมื่อไหร่เป็นหนึ่งในคำถามที่พระพุทธองค์ตรัสถามลูกสาวของนายช่างหูนางได้เจริญมรณานุสติหรือการคิดพิจารณาถึงความตายเป็นระยะเวลานาน3 ปีนับตั้งแต่วันที่ได้ฟังพระธรรมเทศนาจากพระพุทธเจ้าในวันนั้นนางกำลังเร่งรีบเดินทางนำได้หลอดไปให้แก่บิดานางเดินผ่านกลุ่มผู้ที่มาฟังพระธรรมเทศนาจากพระพุทธเจ้าพระองค์เดินทางจากเมืองสาวัตถีมายังเมืองอาลาวีซึ่งเป็นระยะทางที่ค่อนข้างไกลเพื่อมาแสดงธรรมโปรดนางปัจจุบันเมืองอาลาวีมีชื่อเรียกว่าอาลากัปปะก่อนที่นางจะไปถึงพระพุทธองค์ยังคงไม่ได้แสดงพระธรรมเทศนาพระพุทธเจ้าจะตรัสสอนธรรมต่อเมื่อในบรรดาผู้ฟังมีบุคคลที่พร้อมจะบรรลุธรรมหรืออย่างน้อยก็พร้อมแล้วที่จะถึงซึ่งพระรัตนตรัยและรักษาศีล Why did the Buddha teach the contemplation on death, Marananusati, to the young weaver? Now he saw that the young weaver would attain special Dhamma if she did not attain the Dhamma at this time. According to her karma, she would die soon. She came with her spindles near the edge of the audience. The Buddha looked at her. She came to the Buddha and bowed respectfully at a distance. While she was standing, the Buddha asked
these questions. เพราะเหตุใดพระพุทธองค์จึงตรัสสอนธรรมแก่ลูกสาวนายช่างหูเนื่องจากพระองค์ได้ทรงเล็งเห็นว่าลูกสาวของนายช่างหูสามารถบรรลุถึงธรรมอันวิเศษได้ตามกรรมของนางกำลังจะเสียชีวิตในอีกไม่นานและอาจพลาดโอกาสในการบรรลุธรรมไปในวันนั้นนางเดินถือกระเช้าได้หลอดเข้าไปใกล้กับเหล่าผู้มาฟังธรรมพระพุทธเจ้าได้ทอดพระเนตรไปที่นางจึงได้เข้าไปเฝ้าถวายบังคมและยืนอยู่ณที่สมควรหลังจากนั้นพระพุทธองค์ได้ตรัสถามคำถามดังต่อไปนี้กับนาง What questions did the Buddha ask the young weaver? The Buddha asked, Kuto Agachasi, young girl, where do you come from? She replied, Na Janami Bande, I don't know. The Buddha then asked, Kuhain Gachasi, where are you going? She replied, Na Janami Bande, I don't know. She came from her home, but she did not say that she came from her home. As for where she was going to the weaving mill, but she did not say so. The Buddha asked, Na Janasi Bhagini, young lady, don't you know? She replied, Janami Bande, I do know. The Buddha asked, Janasi Bhagini, young lady, do you know? She replied, Na Janami Bande, I don't know. She was contradicting the Buddha. พระพุทธองค์ได้ตรัสถามปัญหาอะไรบ้างกับลูกสาวนายช่างหูพระพุทธองค์ได้ตรัสถามว่ากุโตอาคัจฉสีติน้องหญิงเธอมาจากไหนนางตอบว่านัชชานามิพันเตติข้าแต่พระองค์ผู้เจริญหม่อมฉันไม่ทราบพระพุทธองค์จึงตรัสถามต่อว่ากุหิงคัจฉสิเธอจะไปไหนนางตอบว่านัชชานามิพันเตติข้าแต่พระองค์ผู้เจริญหม่อมฉันไม่ทราบอันที่จริงแล้วนางนั้นเดินทางมาจากเรือนแต่ก็ไม่ได้ตอบว่านางนั้นมาจากเรือนและนางนั้นกำลังเดินทางไปยังโรงหูแต่ก็ไม่ได้ตอบว่านางกำลังเดินทางไปโรงหูหลังจากนั้นพระพุทธองค์ตรัสถามนางต่อว่านัชชานาสีภัคคินีน้องหญิงเธอไม่ทราบหรือนางตอบว่าชานามิพันเตติข้าแต่พระองค์ผู้เจริญหม่อมฉันไม่ทราบพระพุทธองค์จึงตรัสถามต่อว่าชานาสิภัคคินีน้องหญิงเธอทราบหรือนางตอบว่านัชชานามิพันเตติข้าแต่พระองค์ผู้เจริญหม่อมฉันไม่ทราบคำตอบของนางนั้นขัดแย้งกันไปมา How did the audience criticize and blame the young weaver for her answer? The people who were in the audience became very displeased. They grumbled, "Why is this young girl speaking nonsense? She should highly respect the Buddha." On being asked where she came from, she should say that she came from home. When replying where she is going, she should say, "I am going to the weaving mill." She knows where she is going. On being asked
Don't you know? She replied, I do know. On being asked, do you know? She replied, I don't know. We do not know what she is saying. Thus, the people criticized and blamed her. เหล่าผู้มาฟังธรรมตำหนิติเตียนลูกสาวของนายช่างหูว่าอย่างไรเหล่าผู้มาฟังธรรมรู้สึกไม่พอใจและโพธนาว่าเหตุใดหญิงสาวผู้นี้จึงช่างกล่าววาจาที่ไร้สาระนางควรจะต้องมีความเคารพต่อพระพุทธเจ้าตอนที่ถูกถามว่ามาจากไหนนางก็ควรจะตอบว่านางนั้นมาจากเรือนตอนที่ถูกถามว่าเธอกำลังจะไปไหนนางนั้นก็ควรจะตอบว่ากำลังไปที่โรงหูนางย่อมรู้ว่านางนั้นกำลังเดินทางไปไหนและเมื่อถูกถามว่าเธอไม่ทราบหรือนางก็ตอบว่านางทราบแต่พอถูกถามว่าเธอทราบหรือนางกลับตอบว่านางไม่ทราบเหล่าผู้มาฟังธรรมไม่เข้าใจว่าเพราะเหตุใดนางจึงกล่าววาจาเช่นนี้จึงต่างตำหนิและติเตียนนาง How did the young weaver explain her answer to the Buddha's question of where do you come from? Only at this time the Buddha spoke to the young girl. When I asked you where you came from, you replied, I don't know, Bandi. Why did you answer in this way? The young girl replied, It is true that I came from my home. That is not a deep answer. The Buddha does not speak unbeneficial words. This is because she understood that the Buddha asked from which existence she came from. When she said, because I did not know from which existence came from, I replied, I don't know, Pandit. The Buddha said, Sati, well done. ลูกสาวนายช่างหูอธิบายคำตอบของนางว่าอย่างไรเมื่อพระพุทธองค์ตรัสถามนางว่าเธอมาจากไหนพระพุทธองค์ได้ตรัสถามนางว่าเมื่อเราถามว่าเธอมาจากไหนเพราะเหตุใดเธอจึงตอบว่าไม่ทราบนางจึงได้อธิบายว่าพระองค์ย่อมทรงทราบว่าหม่อมฉันมาจากเรือนของช่างหูผู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าย่อมไม่กล่าววาจาที่ไม่เป็นประโยชน์หม่อมฉันเข้าใจว่าเมื่อพระองค์ตรัสถามว่าเธอมาจากไหนย่อมตรัสถามว่าเธอมาจากภพภูมิไหนจึงมาเกิดในที่นี้หม่อมฉันไม่ทราบว่าตนนั้นมาจากภพภูมิไหนจึงมาเกิดในที่นี้หม่อมฉันจึงตอบว่าหม่อมฉันไม่ทราบพระพุทธเจ้าจึงประทานสาธุการแก่นาง How did the young weaver explain her answer to the Buddha's question of where are you going? The young girl said, then when the Buddha asked, where are you going? Saying that I am going to the weaving mill is not deep. From this existence to what new existence are you going? Are you going to a human existence, to a deva existence, to the heaven realms, or will you become an animal? I understood. The Buddha was asking
in this way because I also do not know exactly to which existence I am going. I answered, I don't know. The Buddha said, Sadhu, well done. ลูกสาวนายช่างหูกได้อธิบายคำตอบของนางว่าอย่างไรเมื่อพระพุทธองค์ตรัสถามว่าเธอจะไปณที่ไหนพระพุทธองค์ได้ตรัสถามนางต่อว่าเมื่อเราถามว่าเธอจะไปณที่ไหนเหตุใดจึงตอบว่าไม่ทราบนางจึงอธิบายว่าพระองค์ย่อมทรงทราบว่าหม่อมฉันเดินถือกระเช้าได้หลอดไปยังโรงช่างหูหม่อมฉันเข้าใจว่าพระองค์ตรัสถามว่าก็เธอไปจากโลกนี้แล้วจะไปเกิดณที่ไหนจะไปเกิดในภพภูมิมนุษย์สวรรค์นรกหรือสัตว์เดรัจฉานเนื่องจากหม่อมฉันไม่ทราบว่าเมื่อตายจากโลกนี้ไปแล้วจะไปเกิดณที่ไหนหม่อมฉันจึงตอบว่าหม่อมฉันไม่ทราบพระพุทธเจ้าจึงประทานสาธุการแก่นาง How did the young Viva explain her answer to the Buddha's question of don't you know? She continued, then when the Buddha asked, don't you know? Because I am practicing contemplation on death, marana, no sati, kamatana, I do not know when I will die. Because I always contemplate, I will die, I will die. I know that I will die. I believe that. The Buddha asked, don't you know that you will die? I knew this. I knew that both young and old will die one day. Because I knew this, I answered, I do know Bande. The Buddha said, Sadhu, well done. ลูกสาวนายช่างหูกได้อธิบายคำตอบของนางว่าอย่างไรเมื่อพระพุทธองค์ตรัสถามว่าเธอไม่ทราบหรือพระพุทธองค์ได้ตรัสถามนางต่อว่าเมื่อเราถามว่าเธอไม่ทราบหรือเพราะเหตุใดจึงตอบว่าทราบนางจึงอธิบายว่าหม่อมฉันเจริญมรณานุสติกำหนดรู้ว่าเราย่อมต้องตายเราย่อมต้องตายหม่อมฉันทราบดีว่าหม่อมฉันต้องตายแต่ก็ไม่ทราบว่าจะตายเมื่อไหร่หม่อมฉันเข้าใจว่าพระองค์ตรัสถามว่าเธอไม่ทราบหรือว่าเธอย่อมต้องตายหม่อมฉันทราบว่าหม่อมฉันต้องตายไม่ว่าจะเป็นคนหนุ่มหรือคนแก่ก็ย่อมต้องตายในสักวันเนื่องด้วยหม่อมฉันรู้เช่นนี้หม่อมฉันจึงตอบว่าหม่อมฉันทราบพระพุทธเจ้าจึงประทานสาธุการแก่นาง How did the young Viva explain her answer to the Buddha's question of do you know? The Buddha asked, do you know? I believed. The Buddha asked, do you know exactly when you will die? I don't know this for sure. As for when I will die, whether I will die during the day or during the night, I do not know. Because I do not know, I answered, I don't know, Bande. The youngest said. The Buddha said, Sadhu, well done. ลูกสาวนายช่างหูกได้อธิบายคำตอบของนางว่าอย่างไรเมื่อพระพุทธเจ้าตรัสถามว่าเธอทราบหรือพระพุทธองค์ได้ตรัสถามนางต่อว่าเมื่อเราถามว่าเธอทราบหรือเพราะเหตุใดเธอจึงตอบว่าไม่ทราบนางจึงอธิบายว่าเมื่อพระองค์ตรัสถามว่าเธอทราบหรือหม่อมฉันเข้าใจว่าพระองค์ตรัสถามว่า
เธอทราบหรือว่าเธอจะตายเมื่อไหร่หม่อมฉันไม่ทราบว่าตนนั้นจะตายเมื่อไหร่ไม่ทราบว่าจะตายในเวลากลางคืนหรือว่าจะตายในเวลากลางวันเพราะเหตุนั้นจึงตอบว่าหม่อมฉันไม่ทราบพระพุทธเจ้าจึงประทานสาธุการแก่นาง Among these four questions, which one is more important? Among these four questions, let alone not knowing from what existence one came from, the fact that one will die is more important. After death, where one will be reborn is very important. ในบรรดาคำถามทั้งสี่ที่พระพุทธองค์ตรัสถามลูกสาวนายช่างโหคำถามใดมีความสำคัญกว่ากัน ในบรรดาคำถามทั้งสี่เราย่อมไม่อาจรู้ว่าเรามาจากภพภูมิไหนสัจธรรมที่ว่าวันหนึ่งเราย่อมต้องตายจึงมีความสำคัญกว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อตายไปแล้วจะไปเกิดณภพภูมิใดยิ่งเป็นคำถามที่สำคัญมาก We must die one day. We also do not know when we will die. Even though one is young, there is no guarantee. Although one is old, one may not die yet. Also, when one is healthy, one can die suddenly. Therefore, no one knows when they will die. Where will one go after death? This is the most important. This is the most difficult to know. It is important to practice so that one can say that one is going to the Deva or human realm to a good existence. วันหนึ่งเราย่อมต้องตายแต่เราก็ไม่รู้ว่าเราจะตายเมื่อไหร่แม้อายุยังน้อยก็ไม่ได้รับประกันว่าจะไม่ตายแม้จะแก่ก็อาจจะยังไม่ตายแม้จะมีสุขภาพแข็งแรงแต่ก็อาจจะตายอย่างกระทันหันไม่มีใครรู้ว่าเมื่อไหร่ตนนั้นจะตายและเมื่อตายไปแล้วจะไปสู่ภพภูมิไหนคำถามนี้เป็นคำถามที่สำคัญที่สุดและยากที่จะรู้ได้จึงจำเป็นที่เราจะต้องปฏิบัติธรรมเพื่อจะกล่าวได้ว่าเรานั้นจะไปสู่สุคติภูมิโลกสวรรค์หรือโลกมนุษย์ If one dies, if one is not fulfilled with wholesome deeds, if the causes are not favorable, then one can be reborn in the harems. It is also easy to be reborn the harems at the time of death. If one dies under the influence of unwholesome javanas, and death consciousness takes place, one can suddenly fall into a cauldron. Then the flames of the hellfires burn one. This is where one intercepts. There are also many people who are reborn there. After being reborn in hell, when the fires of hell are intensively burning, can one stay practice the Dhamma? One cannot. Although one wants to practice, one cannot. ตอนที่ตายหากบุคคลไม่เต็มเปี่ยมไปด้วยกุศลกรรมและหากเหตุปัจจัยไม่เอื้ออำนวยเขาสามารถไปเกิดในภพภูมินรกได้
การไปเกิดในนรกนั้นง่าย เวลาที่ตายหากบุคคลนั้นอยู่ภายใต้อิทธิพลของอกุศลชวนะทันทีที่จุติจิตดับลงเขาย่อมไปเกิดในนรกลงเอยด้วยการถูกไฟนรกแผดเผามีผู้คนไปเกิดในนรกมากมายเวลาที่ถูกไฟนรกแผดเผาจะปฏิบัติธรรมได้ไหมคำตอบก็คือไม่ได้แม้ว่าบุคคลนั้นจะอยากปฏิบัติธรรมสักเท่าไหร่ก็ไม่อาจจะปฏิบัติธรรมได้เลย Due to the time constraints, I will stop Dhamma talk here. Before we conclude this Dhamma talk, let us recite again three things that are especially noteworthy from Mahasi Sayadaw, which were given in the beginning. พระอาจารย์ขอสิ้นสุดการแสดงพระธรรมเทศนาลงไว้ณที่นี้ก่อนที่จะจากกันไปพระอาจารย์ขอทบทวนคำสอนของพระอาจารย์มหาศรีเสดอที่น่าสนใจทั้ง3อันที่ได้กล่าวไปแล้วในตอนเริ่มต้นของการแสดงพระธรรมเทศนา Viriya Sambojjhanga arises in people who have yonisomanasicara, wise reflection. Some people do not even have yonisomanasicara. They do not even have the intention to begin meditation practice. They do not even have the intention to go and listen to Dhamma talks, let alone starting to practice meditation. How can Viriya arise? It cannot. คำสอนที่1วิริยะสัมโพชฌงค์จะปรากฏในบุคคลผู้มีโยนิโสมนสิการผู้ที่ไม่มีโยนิโสมนสิการจะไม่มีแม้แต่ความคิดที่จะเริ่มปฏิบัติธรรมไม่มีแม้แต่ความคิดที่จะฟังธรรมเมื่อไม่แม้แต่ฟังธรรมจึงไม่ต้องพูดถึงการที่จะปฏิบัติธรรมเลยเมื่อเป็นอย่างนี้แล้ววิริยะจะเกิดขึ้นได้อย่างไรคำตอบก็คือวิริยะย่อมไม่สามารถเกิดขึ้นได้ Number 2, reflect on the dangers of the lower realms. Reflect on the benefits of practice. Respect the path. Repay one's alms food. Reflect on the nobleness of one's Dhamma heritage. Reflect on the greatness of the Buddha. Reflect on the nobleness of the Sajjan lineage. Reflect on the nobleness of one's fellow practitioners. Avoid lazy people. Associate with energetic people. Incline one's mind towards making effort. The commentary has explained these 11 causes for developing Viriya. คำสอนที่2อัตถกถาจารย์กล่าวถึงธรรม11ประการที่เป็นเหตุให้วิริยะเกิดได้แก่การพิจารณาถึงภัยของอบายภูมิการพิจารณาถึงประโยชน์ของการปฏิบัติการพิจารณาถึงหนทางดำเนินการเคารพในข้าวสุขทำให้ทายกผู้บริจาคเป็นผู้ได้ผลมากการพิจารณาถึงความประเสริฐที่ได้เป็นทายาทผู้รับมรดกธรรมการพิจารณาถึงความประเสริฐของพระบรมศาสดาการพิจารณาถึงความประเสริฐแห่งเชื้อสายสักยะการพิจารณาถึงความประเสริฐของเพื่อนผู้ปฏิบัติธรรมการหลีกเว้นคนเกียจคร้านการคบหากับผู้มีความเพียรและการน้อมจิตไปในวิริยะ Number 3, we must die one day.
we also do not know when we will die. Even though one is young, there is no guarantee. Although one is old, one may not die yet. Also, when one is healthy, one can die suddenly. Therefore, no one knows when they will die. Where will one go after death? This is the most important. This is the most difficult to know. It is important to practice so that one can say that one is going to the Deva or human realm to a good existence. คำสอนที่3วันหนึ่งเราย่อมต้องตายแต่เราก็ไม่รู้ว่าเราจะตายเมื่อไหร่แม้อายุยังน้อยก็รับประกันไม่ได้ว่าจะไม่ตายแม้จะแก่ก็อาจจะยังไม่ตายแม้จะมีสุขภาพแข็งแรงแต่ก็อาจจะตายอย่างกระทันหันไม่มีใครรู้ว่าเมื่อไหร่ตนนั้นจะตายและเมื่อตายไปแล้วจะไปสู่ภพภูมิไหนคำถามนี้เป็นคำถามที่สำคัญที่สุดและยากที่จะรู้ได้จึงจำเป็นที่เราจะต้องปฏิบัติธรรมเพื่อจะกล่าวได้ว่าเรานั้นจะไปสู่สุคติภูมิโลกสวรรค์หรือโลกมนุษย์ May all of you be happy, healthy, free from all dangers and all diseases, and attain Nirvana very quickly. Sadhu, sadhu, sadhu. พระอาจารย์ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงปราศจากอันตรายและโรคภัยทั้งปวงและบรรลุถึงพระนิพพานโดยเร็วเถิด After we listen to the Dhamma talk today, and by keeping our precept, let us share our merits that we are already accumulated today to all beings. Let us recite together. Idang me punyang asavakaya wahang hotu. Idang me punyang nibbanasa pacayo hotu. Imang no punya bhagang sabasatanang Dhamma sabe satta sukhita bhavantu sadhu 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 พระธรรมเทศนาได้จบลงแล้วสามารถติดตามฟังพระธรรมเทศนาตอนต่อไปได้ในวันที่20กุมภาพันธ์2022 The next Dhamma talk will be held February 20th, 2022. Thank you.